Mwancho murarit ko lialero nigo abanyagitari gutira se kiombe kiabo gya KMPDU nigo baririye guchikogenda umugiro nya serikali tiri guchia kuigwa amagani abo chingaki umugiro bu University ya Moi onyaka bakowika mwario batkana amono kobeka ese yo kuigwana amune wizara sembi guchia kuirana emiremo limorioka okwarigania ase kionga weekend chinsanya na mangabirga kwane kigwa kurwa se county to ya Kisii county nyimira wiki county ya Nairobi tenkoro kwa Kevin Onkoba kabana njoy komori Kionga weekend chinsanya nigo togochaka kurwa ase county ya Kisii nigo litko lialero abanyimbo banyako bakunari egari yo yaboguretie enyasore ase parene kurwa Kisii kogenda Isibania korengana amuna banyimba baiga nigo banyora oroboti obatkana amune gari yo ya nyako bakegukagirwa amuna minyibe gutumika epare yo egento baigo baika asenseme yo na kumubeka biara chingakira kunyaka ba okugigwa bosio bukegambiro korengana amuna Isaac Kimwele nigo abiriga gotemuna nigo bono serikali rachikoba maisom nenchiremo yugokora oko nigwa kwa mariogo yugotinda mninya sore elikwane kinga chingake chiga abana bare ase omutumuko bweru sambali gochiagwa sonia asobutumikibwa mariogo yugotinda. Our officers who were on night patrol received information that there was a motor vehicle KBT 275C number of registration NZE, which was coming from Migori, the general direction, and it was heading to Kisii. Our officers swung into action and they intercepted the motor vehicle around Kesonzo area. They managed to arrest one occupant who was the driver, and they recovered from there inside the vehicle. They recovered 4 bags of cannabis sativa or mbangi, weighing 148 kilograms of a street value of 4.29 million. The accused is in custody, pending to be arraigned before us public for giving us that information, because if it were not of the information that we got from them, then we wouldn't have arrested this. I want to appeal to members of public that they continue giving us such information, because you can see all this consignment was meant to get into the market, that black market, and also to destroy the future of our children. So I would request members of public to continue sharing such information with us, because the moment they share that information with us, we are ready to act. A collision was used to deflate the tires of the person who tried to run away. So the motor vehicle was the tires of the motor vehicle were deflated, so that the person who was carrying the bag was arrested. The suspect is supposed to appear immediately after some procedures are followed. Of course, we are calling the anti-narcotics so that they may come and process it in the best way possible, because there is the way that they do it, and then we are going to have the culprit appearing before court. Tumonchumuri tokwirana asense moyende litko lialero kobatkana amone mbule nyinge yegende twane kigwa imena isko yorogongura gusi igagati yabonchira kurwa asense moya etago yegotoka se bungi ya South Mugrange county ya Kisii bagende tukobalira aserene kobatkana amone mbura ya twali tkolia Alhamis na konyako bakegusalia enibo yabo etane shilingi 1 million isano nabo abange nigo babire bakobolia serikali ya county ya Kisii nabo igo ensemelia etenete go nyako bakegutanga embaskano engamne yiga nyakabo ikirana asenseme yumne nchiremo yoko bakonya roboti uro nigo rwaliganirwa n'umurikito Isaiah Maobe abonjuriria bwase chiduka che etago nigo bagendete kubalira sara nabo igo koherera injira mache amanga basigasigati obotuko bwo kirali tukulia Ramisi yakerembule nyinge yale gutwase chinsemecho nabo igo koirera macha yugo swase chinyomba chabegento no nyabo igo bakoherera ali baiterete obotuko bwo Mbule gatuseka siginyumba ya tuchandete sana. Twanyorete butuko chinsa chiaringi saa 3 mpaka saa 4 mbule genderete gutu. Bono twanyorete gutuikira ase tuikaransite. Ugo chigocha tukanyora bono rindi ya ikire bintu gati.
tukuiguna nki gia kenda tuguchikotoboka tokonyona macha ichuire nyumba tugatamana abana tukagenda nonyina boigo abonchuriria bwobonokero yomo nigagendete kubarira asara egintu batebire buna nigo basiritie nibo yechibesa chinyingange chimilioni 4 egintu bono abangi bagoteba buna nigo batigaire busa na tibarochi buna boyo chigochaka obugima bwabo chiange chiboni gangenderete gusibi ni chire tu mbura ya rusetia sepotiki ya neime ekaira ngachora kurua somo gokoime nkareta na chichi ngendete gusipa kaboni gakurugoro amaja sote hoteli asode duka asaleti obosi asaleti bituma sesto ebinde birire chingende chisaregete amacha ansaleti simiti chie kwagache nyumba chenge nyumba 40 igansaleria masipandu rusatu esukari chiguni ibere kira 50 na moya 3 kira 50 echiasaleti okoya kuna igabuga buno bwanga twana boka nakonyete igana inche nabo kero tugwake hesabu nabo bichiete 4,400 bakeba bonchuriria bwo nonyana boigoni go chinyumba chiabo chiasaleti kubobe na boigo ikaira barabugo siria kirekemo egintu nonyana boigo bagoteba bangani go batabwati obomenyo na nigo basukeire amona ba mateba bo egintu bono yabaire obokongo bonge nonya situanganyete ko chitwae twakanyumba no tobegete igantora nyoro byo muhiro tatetina nasukira abana nasukiria abana bana ninchumora arabere rororo sababu konyentora abeka na empurani yo kunganya inga nonya abonchiriria bo basireti enibe nyinge nigo bagendete kurira keri bagoteba muna nigo babwate enibo babegeta sijuduka chiabo na nigo babwate chironi egintu batamanyeti nga bawuchwakana ase bono bakorera onde bwensi ababwate siasenge nchyo kubakonya gochaka obugima atategemete chironi itukung'ang'ana rituko tutari konyora barabu mbatagete muna bono mambi mbataka tuikaranse geka twakane chibesa echi bono echi tutanyore bwango iko onye musadororo tonyara gokonya kiagare bintu bietu biasegete ebinde tosabete chironi ntokonyara gobikonya bono nkene nge turanyara gokora si ensemo yende abonchuriria bwo nigo baburirie serikali nebyombe biri bikorigereria emibasukano obuneyo wika senseme yona kurigiri chibu lyo komenya anne muno ekero embule nyingi gotwa egento bagoteba buna nigo babeire bagochandika asa matuko amange serikali yegwanja atororera mabere mbure ya tuchandira matuko amange goswa nyumba lyo kagerengaki ntunto menyereti morembe kere mbure gochaka gotu nigo togotwara obwo bantu likorara rituko buneri moisonde ntuntu ararete nyumba atwatenete mpaka mambi boga kipi inkulipoteri getaseni kia getembe kurigasi chinsemo chietago chigotoka ase bunge ya South Mugirango ime county ya Kisii Elietariane Isaiah Maube Mwanchu mreto kwirana ase ensemo inde abantu nigo baburigwe kurigyo bosemi chingaki andake babiri bagwitana ase eamate aniga gocha maega yemebere yababire umusacha nabo igo umusubati nyakoba kigotoka ase nyumba asensemelie nyakoe county ya Kisii asinchira cyubututukanu korengana amona binyibensemeyo nige gotebe kunna babira abayiga nigo barenge abanyegitari egento boigo kenyakoba gekwirira barbo abanyene gosiria obugima bwabo na gutoka ase nyumba yo asinchira tamanyire oikaboniga nigo getaramanyekana chingaki abanyanyimbo kurwa asensemeye nyanchwa baikirana asensemeye na kurusia emebere yababere chingaki obutki wachakigwe abo bisambaje kurwa kurunyanchwa bapimire abantu ababe n'abanyagitari bari oyo momuna togote no motokta oyo ni no munasi no bamenye tamu bono kubwatekana muna baro naboniga tuganyete obotukina mangana maronge iko ndio tutigere serikali muna yaikaga nande yairire bintu byonsi binjaruze bintu byonsi bimali echunguse etotebya machibu lakini ayaro boniga neringa abebete tamalio amalioga ayara amabe aywa abaitete twayora nga Dr. Vincent na bareire nyumba no murugia ekero twanyorete ena nje personally nanyorete ujumbe yari ngigoro marogoba lakini uda twakoire uchunguzi twateigu nga arorekanete ase nyumba ya Jumatano marogoba wikabuna anyara kwa bakagosira ekero twaikese meri
kero toikenseme ya nyombe twanyara konyora nyangosira nabareire kero go igoro no moruya akwana keresi mindo bis ina bantu batureke birukia babere barire rikubese kirisi kera twagire yo musaja no mumuro mokerende kutia no modera bwate abari bitia ngimyaka 20 yo 27 no muswati no igapone saudia bote to mubere bano usinye kumanye myaka ya banere no mokere na wale the same age muswati yo gari na no musani ole ono rende okono gojaga igonke mutumusione ebikoro mune bigokorekana kera abantu bagukirota manyeti nabo okonyora aido omonto narorora obwate egento tomochari omoyo gose achandegete na ebirengereri gete abwenete gotebia bamwabo bamoikang'e bamokwanere egere ebirengereri bibe biogoitana bibe bikwesire naho ogokumisana ekero okonyora abantu babwate emirimo emenene abantu bari buya ekero bakoita omoibori gwachandeka gwasomia omwana orikirwe emirimo gose onyorire emirimo ekebarwa agokora ekero okonyora ng'oyitire igeko basarene naseke onchimura tokwirana asensemo yitsemi asigika egetambe bono kubatikana amono mugiro bwa aborokia kurwasa University ya Moi omwali alitkolia lero nigo university iyo amone nsemelia uasu banyako baba kubekese yokwirana emirimo na okura omugiro yabire gokwane kigwa asenseme yo asigika egetambe bono nabo nigo omwaziri witsemi omuske Julius Ogamba Migosi aikarana asenseme yo nagotehabuna nerbuya aboroki gwago chia koirana nabo ikogendera amona masomo obatikana amo no gutuburanigwa kwa amasomo ase university to impress upon dons of this university to report to work on Monday. And let us work on an acceptable program to cover the lost time. And to the management, we have signed an agreement here. Kindly honor the agreement. Pleased and relieved that we are finally here and we have signed the return to work formula. The instrument that we are signing today will facilitate the resumption of operations at our university. It will mark the end of months of industrial action that had paralyzed this institution. We'll do our best to recover the time. Ritkolia igoroni gabanta bange basangirkanete aseduka ya orum nenchire ya moyo kone kinga babirwa kwenyora ebintu aserigoliria insekigma murubuli yo umanyakanite muna Black Friday nabo abange nigo babiri bakokera obokorerwa oru superstores ase babiri bakone kinga nigo bakonyora amagoli yerigorianse nabo bali banyako bakwana amunigeta sen kyagetembe nigo babiri bakokera nakogenda kubolia abantu kone kinga nguchi bali konyora namono ebinto biligorianse chinga kibakwenda asensemeli ya oru superstores arabote uru nigorwariganirwa n'umurikito brand sagini isena Litskora igoro nige duka yo boncheria uru superstores yariganetyo murobeli Black Friday asekerenge kenene kyalengo kubwatoke ebintu byo butumikwa nyumba ebintu byo bwaga china kerege ntaserigorira insekigima neyiganiwa yarenge nchere ya moyo kubakera babwatani bonse rabaga bagoli aseduke yegangambuya asogotara na uru superstores amatukonsi nabego kubaligania no kubaganiria Christmas yekiyago cyase bonsi igo na changa tebigunga nere bwata magoli inzera izi nande kero montande tankanyora nganere bwata magoli izi kubwa mochobozongo omotenene libwe company yega muskekena niga bayranere tibonsi ngambuya nabego kubaganiria maya chinga kichonsi asebo igabole tomurobelyo yega no chikobogo kogenderera kirenga kim nabego kubabole bonsi gotalera uru superstores akonyora ebintaserigole inse amatukonsi Transport gusiria Nyanza abandi barure ko Nairobi enko welcome Wednesday inchwe mwinyorere binto kwa bei nafuu ekira kingo basabera na andere kerenge kenne kabisa gyo wansege ntegene nchera yo gwakero mwana inchi minto gana mbia mono mwabere na into uru for miake menge twa groire twa beira bone giant all over the nation
na intu togoteana kiro mwaka tigatwa kira abananchi benjo na biamanu etutagete gutwara mini Black Fridays ang'eibero seisato before this the major one ya November no engwa kira abantu baminto na biamono simwato baire na intu asemia kemenge na andenko ba wish a very merry Christmas and happy new year to asire wikoro toroje November to asire December to answer Christmas na asenchera ya bene kigima Getembe TV na bigo Getembe FM nigo benyorerete libagali ya bene kigima uko yalentera yega onsi teneni asabati hotel na biga bagoli beduke yega banyorete libagali gosanga na barali na biga baseki bonsi ba Getembe Elitarian Brian Sagini Isena Right, timu ya manasano murikito Brian Sagini Sena na roboto ruwa senchira yobo ikiranu tokwirana ase ensemu ende nigo eyamate ya mokorwa sekenyoro Kenya Mondo igotokase ward ya Bugusero ebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii bagendrete gutigara no muchano kubatkana amono kubura ku mwanobo asegeka kikie mobono korengana amone amateyo ni go babiri bagwaka oroboti ase ebitaseni bya abanyimbo kurende mwana witaranya kuba ogutoka na kuburi ndi bwensi oberega komorora anyakobo kumanya nencheremo yogotwara omorembe Yamate mokuru sekenyoro Kenya Mondo ewodi ya Bugusero bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo babiri no mwichano mega y'umwanobo yumanyekane buna Boniface Mangere kubura ritukore Jumatatu gwikira bonega sataramanyekana asare tonara busirete umomura okoruku Boniface okwena Mangera igasirete ritukore yakuru Jumatatu maragoba omwana oyungo kwaro endurume ekerase mwakale so imoka ominyoka sakumnyoka gochinto manyeti wana na batu sirete kuru eri Jumatatu twatamire komoriki otobori igaro motambe omomwamu abwate chiara macho kogusa ani arani arogeto bosio nani arogete na magoro na magoko chianga abegete erongi mwamu ne sweta abegete ya pinki ebwato bogreen gochieme kono iga ne tukitagi ingerete tukina bwate lakini teri nyingi asebasa bondo bwensi uranyare komorora kubakira esimi eri kubakonya kumonyora umwanchwa obo tokoro ku Boniface okwena Mangera ene ntunda ya kabera asirire ntunda entangani ga asirete 2019 ene myaka 5 nande ya elire tukamanyora ali magwawa itukoria 10 agolta matuko 10 siko wana kento nare gosaba inambe nere WhatsApp nane naboko nyeligi oso wake gocha se nambe 0708687138 kaki asimoka marara motokonye gaki twachandikira matoka Kingo reporter Getembe kurwa sebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ninchi Nyakundi timu ya manasano murikito Gabriel Nyakundi na roboto ruwa senchira yobo kiranu roboto ruwa Gabriel na rogutoira sensemo ya kabere ye studio tonyo robo semi bwa Getembe nkoirana na mangi kwarganiritie toskare Pagaka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana manu ninjo pagina ninjo ayondigereti ayo utaji kulina monte ale kali chinto beransa aya tuma kuli aya tobwati gali okoyekora none rundi yene tobwati aya tobwati inkiona kuwekanira abantu bandi ingyo kuwekanira abantu bandi kali bya isana kali bya obwate bike na bana ubao nya hako ne bintu bya hako ite isana kali yona gosongola liko tujimona ngori ngakinera kali ayo taji kuli na moteka kanyera chinto beransoria aya nyambichu nyambicho wati kubombe nyongo kona mukubata bwati mwana wala shene ngo mukubota yi ngakiri kupti ngakihoro shene ngo noma tomo kubare iyo tulikia katukia kapi abantu bali mutuli byoma bagatumire no bwate aya nyambicho utaji kolina mote aya kali kanyire kiato berensa tikawale wako nyara kolina baline ayo utaji kolina mote nyambicho aya kali chinto berensa Pagaka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo mangana manu ninjo kila nafsi na itaonja mauti
Arari uko kwa Nicodemus Mayaka uko Yoro Mwano Nyegusira uko Philip Ukioma na Nyegusira Tabitha uko Ngaro Mugaka Otrufosa Ntabo na Beatrice Nyagonde Yaremo murumu aba Nyegusira Perez Nyaboke Esther Komboka Nyegusira Papechwa Kemonto Joyce Kerubo Nelly Safan Mageto Yaremo koyo Nyegusira Nyanga Wosoro Nyanchera Kenege Nyegusira Mura Ubiri Oranyo Seko Michaka uko Yori Nyegusira Alex Kerosi na Dr. Ayuma Gwako Yaresemo ya Kenege Keroro na Dr. Obiri Isaboke Yaresokuri ya Helen, Evelyn, Lydia, Haron, Teresa, Wasibori, Tabitha, Agre, Joti, Isaac, Faith, Brian, Delfaith, Finn, Agnes, Bravin, Eugene, Wasibori, Odongo, William, Osiri, Isaac, Alex, Lista na Dista Narusuwe Nkendu Gembo tariki ya Mutinyi 12 mwaka yoiga 7 kwa tariki 2 Mutinyi 12 mwaka yoiga Musora Village Orogare Sublocation Nyamaje Sub-County Ase County ya Kisii Gatamba Television na Gatamba FM Torengora ya ito katika tumaini la Bwana Tumonchumure ya karibu naenda sensemeiga ya kabirene ya mwelio ikiunga weekend chinsanya bosto kwendra kurwa ase chinsemo ao litko liarero nigo umuraiwe kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka agenda tukomotia serikali yomuske Dr. William Samoei Ruto anachinga kichiboigo nigabiriga kuburia omuske Ruto kwa kingangu chiare kuligiriria anamono gukino chumi yensi ya Kenya kulinde nigo boigo abiriga gotehamuna niribuya abakenya gochia kwa kingangu kubwatana bari nabo kwa kia omurembe muske Kalonzo niganya kubukuikiria chibura buru chenya kubachikwana kigwa asomwegabwa amatanga asensemeria ya limuru chinga kiyo kabere omokonyi bumuraibu ensi ya Kenya Muskeri Gashagwa aikiranete ase omoyigo negotiated in good faith. However, this regime has demonstrated time and again that they are not interested in justice or in the interests of Kenyans. Since the tabling of the report in Parliament almost a year ago, on December 7th, 2023, the NADCO agreement has not been implemented. The few concessions on the cost of living have not even been honored. The matters relating to electoral justice have not been implemented, including evaluation of the 2022 election outcomes. The constitutional and legal reforms to ensure credible elections are still pending. Aggression against Jubilee, because we also had that as a very important agenda item. That's not contained in my statement here. But that was a very important agenda, integrity and commitment to multi-party democracy. And by that we meant that this chinga kiagenda tukone kigwa kurwa senseme yo nigo mugabana we county ya Machakos umusubati wa Vinyandeti abirika gwesokia na kugendera kurwe kurege tindigo chia sebali bonsi bagenda tukone kia obukurumi ase county ya Machakos muna nigo barachiko mukirigwa igitamba kirege tindi kirichiko okwana chinga kechiboigo nigabiriga kubanekeria abamnyibe county yo amagendero. Lives of public officers are clearly drawn by the law, procedures and practices. Should an officer breach these lines, then I shall not hesitate to take administrative and other necessary actions against them. Health is the greatest wealth our people can find. Provision of quality, timely, and efficient and affordable healthcare service for the residents of Machakos County remains one of my top priorities in my administration. I am now encouraged that Mr. Kasivu is taking over the department at a time I am initiating rigorous reforms in the structures and service delivery. Very soon, I will be rolling out my strategy for re-engineering the health sector in Machakos County. Waziri Kasivu, your interest is right mwancho muri agwikira buno gwikira mwari bwe kionga weekend chinsanye butko boiga bwe Jumamosi
asabari kibaito ba mangana maya kurwa se county ya Kisii county ya Nyamira wike county ya Nairobi ngo bakira ngambia muno na ibago to gwakira ngambia muno sogochora kurigiriria ekionga weekend tinsenye chubut kubare ronche nkuru kwa Kevin Onkoba